Viral. Sang Hyang Tara Lilit, bisa Lilit, Lilit. Ya, murah dong, Kijo. Sik, sik. Ayo, ya. Jadi macam-macam nih, cak gedean di nih. Dija. Mengi nih. Saya punya wilayahnya. Pada ngenjak. Bedanya ci nepuk nang ngelah bayi, ngeling dia terus. Berarti ada nak ngungkul. Pok, pok. Tadi pok. Lihat! Dilarang masuk. Sampah pohon dipilah. Gamelan garis kudu panggil. Bangun kayang PKB. Padri né. Lanang sing nawang situasi. Apa? Aduh. Akhirné bin ngadu ayah. Lihat! Titiang mangkin dados masyarakat mengwi grubug gumi apa kadén lanang. Yén masyarakat alih makejang liu banggén tepuk, liak besik sedepuk banggén. Jani tiang dadi masyarakat mengwi kaundang. Oke, gini tuh. Lihat! Wénten menawi riki, uning ané nglarang geluh, angesti ané nglarang ilmu penggiangan ugi ciak tengah tiang. Niki bukan doa kelinci. Niki khusus ané nyalanang ugig. Da niki ngomong ané mara dadi ané mara kuluk beli. Da ané ngomong mara bisa dadi bojog. Dadi juluk. Dadi ané mara apa dadi? Gitu. Tuh gedé, serius, ya. Bila perlu ané bisa dadi badé mas, mai. Guru mas. Bakso mas. Apa ya tawar? Angkel kéto gumi jani. Angkel apa mawé titiang bani ngundang? Asiki karena jengah érang bani nak mlajin pangliakan. Iya nak mlajin pangliakan ngono di madan luung melah gumi. Mangda orang yang liak nika nak ilmu. Ada né madan cara tiuk yén beneh, beneh nganggo tiuk dadi anggon nebih, dadi anggon nuis, dadi anggon ngelasan. Kéwala yén pelih beneh nganggo né madan pangliakan. Né lah kerang ngono mau mati-mati. Angkala sudah ida dané sami sané kayun belajar ngeliak alur carané. Yén dot dadi bojog dot sing perlu jani kesemuin, jumah ké cukup midang. Alih setengah natah. Tukun karang, pohon, alih tengah-tengah, yén dot dadi bojog, celekan jit teban busung, dadi song né. Diselakan jit né. Sebab tinggal busung malu misi gagak apa sing. Celak, majeng kelok ke pohon, kenal dulu, srek, yén dot dadi bojog, makeroykan. Srek, bojog. Alih di Kajeng Kliwon, pemapak Kajeng Kliwon. Yén dot dadi céléng, aluh, patuh ngalih busung, celak di jete. Lima gemel majeng kelot ke pohon. Muni cara céléng, magauseng pang telu. Céléng. Yén buk dot ané madan dadi kedis, di kéné jepit bulun siap duang katih di sipah. Ngoyong di bembeng. Jeg pasti nak budak. Makanya gitu, kenapa titiang bani orang aja wéra di kéto-kéto orang dia? Karena dadong dia pidan mempelajari ilmu pengliakan kéwala pragat sengkala. Man dadi cicing kepuan sing mulih makrangkéng di sema. Sema jadi onyang misi pagar tegeh-tegeh. Ditu macelep dadi cicing. Uling jam 7 ngegas kanti jam 11, sema jam 9 ba makancing. Sing ngidang mulih. Man dadi kedis aminggu sing mulih di pasar burung bakal. Boleh dia ada sedong, dia tu milah-milah ke kangwang jumah ngegas. Kena dong dadi apa jumah cang ngawos. Pangsit kena sakala akil gugung nyedia jumah ngegas dadi cecak. Tapi nu masih sengkala yang sing jepit pintu, jepit jalanan. Pécék pesemeng kéné. Gitu tuh. Angkala orang kéweh hidup zaman jani. cén kadén kal gugu, cén kadén sing kena pangadanan jamané jani jaman kali. Angkala da aja wéh. Ané cén dadi orang, né cén dadi sih, né cén dadi wong canduk, cén dadi sih. Yén bung seken ngomong iya, raga sing dadi ngawak-ngawak. Nyén. Ken. Jelema apa jadi? Jelema bagus. Eh, cang dong ngotang liak, ané jelema apa ini nih? Malah cang lo nonton kan pasti dia, kan pasti ngotang liak, balik sinawang liak, ya. Eh, apa? Iya, ané sing dadi ngawak-ngawak, dia jadi apa lo? Ada liak apa sih? Iya, ada. Eh, Cibuan. Sing? Oh, kan sing ada ini. Iya, ini ada jeruk, ada tempat jeruk, ada apa lo? Kan tuh liak tuh. Sing. Apa? Ngene to. Tukang, eh? Berarti kan tukang, eh? Tapi kan dia numpuk di liak. Ngene to. Liak. Tuh, niki kén madan liak, Pit. Cara gini namanya biasa liak. Ya, cincin ada liak. Ya, cincin, cincin ada liak. Eh, liak kan ada liak, tapi kan ada sing ada pohon. Tapi kan sing ada. Ya, makanya digambarkan oleh orang-orang yang bisa melihat liak itu sendiri. Padahal ada cerulo, ada di madan engka-engki. Apa engka-engki? Kundi itu engka-engki, orang sih. Ada langno. Kenapa ada langno? Kenapa? Kenapa? Nyingai. Nyingai gitu maksudnya? Mana benar lagi? Tukang ini, eh? Benar. Tukang inspirasi ini dari Lepoli, ya? Ya, Lepoli, ya. Au. Kan ci oto ya tukangnya bawa itu ya, eh. Ci ngomongnya sing ada satu anti, nggak ada satu anti. Liu nih orang ada balian, liu orang liak. Masyarakat liu orang liak, berarti kan liak ada, ada. Ada. Ya, sing ada, kemudian otang. Udah, udah. Masih ada, kemudian otang. Ini ada otang. Mungkin maksud ci. Sing ada maksud apa, udah kan nunduk, ya? Datang untung sama ya? Ih, tawang, ya? Tawang? Kengke lah, ya? Ah, lepo, ah? Lepo aja, ya? Boleh, boleh, template malu. Ada. Template yang mahal. Ah. Uling nak liak ke nak mati kan kena. Ané bengung pang adat ni. Tuh, bu anggal nak cengik ke ya ada bohong ni. Ané bu nak ada ke jan. Jan. Benarnya Cina pun nak ngelah bayi, ngeling ke terus. Ah, berarti ada nak ngungkul. Popok. Ada popok? Né cuma lari terus ngeléngé. Ulang deh ya. Sing. Enggak. Sing banyonyo ya mémé ini. Sing ada dia kan. Ci mula membantah apa yang menjadi pemikiran cai, Ci. Pemikiran ci selalu negatif, Ci. Eh, lo rumah kita gelem. Hah? Sing ada penyanyi. Gelem. Eh, Amalia tuh. Sing karuan. Enggak. Kenapa gelem? Enggak. Ya, karena dia tidak sehat. Cing, Ci. Ya, Ci, gula, Ci. Iya, Ci. Ci, Ci, gula, ya. Cuma sing ada orang, eh. Eh, sokir. Apa, Bang? Cang belum dong, Bang, Ci. Cang sokir, Ci. Cang, aku ada. Eh, saya aku ada, Ci, masih. Ci, belum. Enggak. Nah, dia ini mana tombel? Iya. Eh, takon masyarakat di Mengwi, bekerja konyang, lawan yang mana tombel. Iya. Tombel itu bukan hanya sekedar wujud, ada mana pelawak. Tombel adalah tanah lahir yang terwujud dari zaman dulu. Tuh. Yang ada kadang gedé, ada yang mana tanah lahir, selem gedé, tuh ada tombel. Tombel. Hah? Ya, sokir gila ada takon di Mengwi. Enggak. Lagu itu di Mengwi, takonnya sokir, dia ada lawan sokir. Siapa? Ada, semua. Tapi yang Cina lawan, cang lawan. Enggak. Sokir terdiri dari dua suku kata. Apa, Pak? Sok dan ir. Artinya? Sok artinya jelema sombong, ir artinya jelema iri. Mai. Ci jelema sombong dan iri, itulah sokir. Ngerti, Ci? Cina mana sebenarnya dan kata tombel? Ya, tombel apa gini? Nah. Tanah lahir. Bukan Cina sih. Eh? Yang Cina, leluhur Cina kona. Wih, sombong, Ci. Mudah aja orang dia leluhur. Benar, pertama, tombel juga terdiri dari dua suku kata. Apa? Tong dan bel. Tong. Tombel. Bel. Bayang. Makanya penyakitnya bucin. Wih. Oke. Aing merkak ci jadi lemau. Oke lah, nah. Desah baju lemau dah. Oke. Aing san jadi lemau. Hah? Gedé lah awak jange. Hah, jadi, ah? Mah jadi, jadi. Nah. Itu wani ya, Cang? Ya, tuh. Ini wani, nah. Jadi macam-macam nih, Cang. Gedé ada di jene. Di jene. Mengi nih. Saya punya wilayahnya. Dia ci bani dia, cak. Deh. Cak tinggal lama, ci mulai omong, ci bani. Ci dini ngotang liak. Kenapa mau beli? Kenapa sih Bang Ci ngotang liak? Tadi gitu? Kawan ci cang bener liak, mengui Bang kawan ci. Nggak ada yang ci. Eh, dah aja mengaku-ngaku dari liak. Mas. Sing ada Dadong cang bisa ngeliat. Cang bisa ngintip. Cang sing percaya karena dia tidak pernah melihat dadong ci liak. Tapi dadong ci liak jadi orang cang percaya. Mati. Oh, mungkin. Cindang. Ci ngutang dadong ci mati. Kenapa bisa mati dadong ci? Kenapa? Nah, karena itu sudah hidup. Nah, jadi cang takon ci, mulai sekarang ci dua kali dulu. Nah, nah. Lagi bagi mau hidup tuh mau. Nah. Udah ngaben di Bali. Ih, ngaben tuh. Udah ngaben. Karena ada anak mati. Lu tuh mesti jawab. Wah, benar. Iya, udah ngaben. Ngaben dari ngabuan, ngabuan dari membakar menjadikan abu, mengembalikan jasad menjadi abu, itu disebut ngaben. Membakar mayat, ngaben. Kemudian ke sétra membakar mayat di kompornya akun teflon, anu. Itu maksudnya. Ngaben orang sini membakar mayat. Membakar mayat. Sejauh mana pengertian kita ngaben? Ngaben itulah mengembalikan unsur panca maha buta. Teman ngaben, ada sih membakar mayat. Hais. Wah, iya, bungut ci. Hah? Jadi jauh lawan ini. Kemudian di kalangan mana mati, dia berapa bang kasau? Kasau? Hah? Kasau sing budak, budak sing buah, buah sing buah. Adi gedé, Ci. Bes ruwet. Adi gedé. Ngudiang makaput ban kasau. Kenapa? Yén don kadéna sumping. Nah, Ci. Di kala ada mana dua-dua, ada mana pesalin, ngudiang bajuné putih kuning. Ini putih kuning, putih ada di kangin, kuning ada di kau. Ada melatih suara, mau dia, tuh dia menjago. Pas ruwet. Iya. Kenapa baju putih kuning yang lain? Ada gitu? Dia baju batik, ada yang kunangan. Kan sombong. Ini jadi kamu ngomong gini. Ini hari kata ada apa yang nganggo cuma damar kurung. Ada damar kurung. Damar kurung ada mana apa ada api swarga ngatakan baru atmo. Aduh, apa, Ci? Pas ruwet. Apa tuh? Ngudiang ada damar kurung. Nah. Karena di tengah ini misi damar. Nah. Adalah ada damar kurung. Nah. Sekarang siap ya, siap kurung. Apa tahu anjing? Nah, kenapa di baju ada madan layang tuh? Banyak anu saya. Ini banyak ada madan pasuka bukan? Hah? Di suka bang bareng, di duka bang bareng. Kenapa banyak manyosan? Aduh, iya. Karena layangnya sing manyos di dia. Ini jadi jam lorong, jadi jam lorong, kemudian nang angkat tembingin. Iya, nggak gini tuh kan madan kampung so, di kalangan apa? Iya. Bos, kuat. Aduh, iya. Dia ngangkat tembingin, karena tembinginnya teguh. Agak angin. Yén éndép ngempok. Bawang ci. Apa ngomongnya? Ituan. Leh. Apa? Tuan mesti dios namanya. Yang tuan tuh ngotek ada aneh. Ah, bisa ngomong gini. Cing, cing. Lo, cing. Ya, cing. Cing, lo, cing. Ngerti jak ngomong. Cing, sing ngerti jak ngomong, cing. Ini nah hidup di bumi, jadi tahu ini. Iya. Bubuk bumi. Iya. Itu sih ngawang. Tadi ada kisah cuma yang gerubuknya dah, ya. Nyamuk lah mati. Pak. Besi ke besi. Wah, daripada bareng-bareng matinya ribuan. Cuma gigi segelah langsung juga gede, oh. Nyamuk mati. Kenapa mati? Mungkin cuma Liu jadi janda-janda, kalian kayak kurang mani-mani. Nah, terus yang masalah. Ah, ngerti, Cang? Ngerti, mungkin. Mungkin semilu. Mungkin maksudnya. Maksudnya ngeruang nak mati, Ci. Negatif thinking ke sini. Itu gitu apa, Ci? Nah. Aduh, ada merasa sebab. Tadi ya. Gitu, liang-liang, mana, mana, Ci? Sampun rekik sami kaluh. Nyuh, Cang. Nyuh, Mama. Atine aja pedih. Au. Cecenge pada ulun-ulun. Cicing inggih, Mas. Sing cicing, sing. Apa? Jangan ling. Gedang Honda semua nyajak. Oh, madan butuh désa. Minab widine sueca teken desti liake liu pas liweran. Kudu. Apaan sih sakit? Iya, iya. Kaka. Oh, apa kaka? Ayu nunaning pariyatna. Suba uli ibi sing macelana. Do ngelén-ngelén. Di kapan? Nunaning pariyatna. Di kapan-kapan itu, begitu. Di kapan-kapan itu, begitu. Kenyang mujajen ada. Dia tidak bawa Oscar. Enggak. Ini begitu. Nyén yang ngoni main. Nyén sing ngoni terus. Kopeng, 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 kopeng. Sing iki dawa kreasi barong. Main, main. Eh, yang barong lagi. Barong kencang. Sing ada barong kencang. Sing ada. Dija dapat nas barong di sisi belakang. Apa ya saja, oke. Dua lagi. Dua. Dua tiga barong. Ada sekarang bapak barong beri ke digrik ini. Di corong, dua munyi, Pak. Dia celap pakai corong suara. Empat, empat ya. Ini empat, empat. Gelap aja ke corong sih, empat, empat aja. Segitu maksudnya, yang celap pakai corong, storing ya. Munyi itu cara di gua ya. Iya, iya, gua nasa lut bara di sini. Apa ya? Ceruringan. Ada ceruring bara lagi. Storing. Storing, wing. Jadi, jadi ambulans lo. Ada ambulans. Ambulans, sih, itu maksudnya yang di sound system itu ada storing. Yang storing itu ada apa? Wing. Ke storing. Yén efekné gini, halo, halo, halo. Ida dané sareng sami. Oh, itu bisa? Bapak-bapak. Sané wénten mriki. Ring Mengwi. Mugi ida dané sareng sami. Becik-becik. Ring jagat Bali. Cilik. Nah, bisa ngulang, kok. Kéngkén, bicara kecap, cik, mau sih, jangan main sih. Jangan main sih. Cik, main sih. Mau sih, nah, kita coba. Ibu, ibu. Becik-becik mangka jinah. Masih kiri-kiri. Angin kompet. Ilmu apa kan? Kéné gumi grubug teka masih ngawag-ngawag. Cang. Mau muspa dia mah. Wéh, ci nawang ada liak. Iya, tempat orang liak. Menurut ci liak apa sih? Ci ngomong begini. Menurut ci ada liak? Kembali ke mana kok? Iya. Yang jaran ci, ci ngelah rasa apa sih? Lah. Ah, ya pun ngelah rasa, itu rasakan apa ci percaya bahwa itu ada liak. Maksudnya? Ya, omong dong sih ngerti. Ya, jangan. Apa hubung ini rasa? Oh, hubung itu, itu hubung. Tahu kan? Apa hubung ini rasa? Apa ada liak, eh? Loh, ini rasa. Oh? Merasa dia ada liak. Saya merasa ada liak. Ya udah. Iya, sih. Tidak, ya udah, udah, udah. Ini yang libatkan diriku. Sing, sing tadi penengah, Neng. Jadi gini, di tengah boyong. Penengah ada Ketut sing menengah. Sing itu maksudnya. Jadi, cang percaya ada liak. Iya, saya percaya ada liak. Jadi, menurut ci, Ken, ci percaya ada liak apa sing? Lo, ini keke. Urusan lo. Ci takon, cang ci percaya ada liak apa sing? Adi ci menoho dia lo, kulit tidak jangan boe, lo berduaan dari dulu gue lihat lo gue mah. Adi gue nek game tuh, ci. Ci percaya ada liak? Lo percaya? Iya, cang percaya ada liak. Iya, sing. Cang sing, ya. Orang iya, yang ci percaya ada liak, ci meluang ya, cang. Yang sing ci meluang ya, iya. Ci, iya, ci percaya, ci percaya. Percaya. Eh, lo mau lihat, ci. Oh, percaya, nah. Ini cang lagi lo mau lihat. Ini ci percaya apa? Oh, iya, iya, saya percaya, kan? Eh, ini tidak mau sing lihat. Oh, nah, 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 sing, sing, nah. Ih, ini jadi nyén dukung nih sebenarnya. Ada yang percaya liak apa sing? Oh, nyén dia malu nang mau keplak dari kepompong, iya dukung kan? Tadi kepompong? Mau dukung kan sama dengan kedekong. Sing kéto, deh. Eh, Cina lu menengah, nih. Ya, dia saya percaya, saya percaya. Ada, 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 ada. Sing, ada. Eh, ci kikih langsung jet ya. Sing masa di orang kecewa, ada orang sehat. Menjadi umur ci, jadi umur ci udah. Hah? Udah jalan dia. Ya, tapi kau minta kunci. 17. Hah? Rugi, kan? Adi rugi. Men, 17. Udah umur dia nih. Ah, bagus, aduh. Nah, jadi umur dia udah. Sehat, ada? Ada. 16 tahun. Wong, Dek. Jadi 16 tahun, Wong, Dek. Nah. Dari 16 tahun, Wong, Dek. Jadi tidak boleh lihat masih. Sing. Jadi ngerasang. Sing. Berarti betul ya, yo? Menjadi ada celuluk, itu orang liak, rangga orang liak. Berarti di Jawa ngumpul tuh. Oh, ada orang liaknya? Kan? Oh, urus aja ini, lo. Oh. Berarti ci beruang, yo, sini. Lo, paling orang beruang kan, ci? Mencari beruang itu di sebenarnya. Lo, jangan kita beruang itu. Aduh, lah, balik ini, orang kecekok kan mau. Mereka bau, iya, bau mulai kecekok. Yang bangkit nih, tiga, nah, nah, nah. Eh, benar nih, ci malah, saya cari, oh iya, saya percaya. Saya percaya aja kali ya. Buktinya ada anak sakit, kali ya, orang. Uli tuni liak, dia omong, ci, liak, dia utak, you know. Sing kéto, sing kéto, Bang. Nah, jadi, cang udah kon ngisi, ci liak, kaki mesin. Apa? Liak misi utak, ci mesin. Eh? Eka wara ngalan. Luang. Dwi wara ngalan. Empat. Tri wara ngalan. Pasang yang ayam. Wih, dua kilo. Catur wara ngalan. Catur wara ngalan. Sri Lebo Jaya Manalo. Panca wara ngalan. Manis pempon bagi pion. Sat wara ngalan. Nah, cara lagi otak dah liak ni, otak liak ni kerajaan kan ngetes jadi. Sat wara ngalan. Mulai hari yang lupa pediro mas malu. Apa? Mau, malu. Bos malu. Nah. Sudah wara ngalan. Ini semua anggar kuda wrestling sutra. Apa? Apa? Jadi ini semua anggar kuda Wrespati Sukra Saniscara. Asta wara ngalan. Boleh ada kuda ada di Kalabar. Asta wara ngalan. Sri Indra, aduh, kremi-kremi bungut ya. Nanti dia ya. Sri Indra, Guru, Yama, Indra, Brahma. Iya. Iya, iya. Kemo. Sekolah ci apa sama apa, Mas? Sama orang apa? Sing nawang, ya? Macam apa? Jujur ya, sing nawang. Sing nawang. Karena di SD ke di sana, cang aji nu boleh ngalang tamat, berarti ngajak SD. Bakal di mall. Ratu ngejaan percepatan. Oh, berarti kan lén ngerti. Oh. Wuku ada 13. Pertama, oke. Ini sio, ini jangan sing hafal, lu ngasal jadi batu. Mohon maaf gue. Dek, buat tadi panjang ngomongin tadi sih gitu. Wuku pertama tadi. Sudah. Bir, genep. Bir. Bir. Bir, bir. Bir. Jauh ni nak. Angkel belajar bajideng orang timpal lagi jelek. Mati karuan, saya bisa nelen aku. Apa sih? Apa bisa sih sebenarnya? Apa tuh bisa sih? Pules. Iya. Sing pules. Kesenian bisa nih. Kesenian bisa. Mumpung gumi grubug, pang sing ya hati kesenian. Dia di sebuah orang cara pules. Nak pules nak sibuk. Sidang, kita dia pules sibuk sih. Pules kayak bilang halo, ho. Adi aluh coba ci bayang. Ini dia sibuk nih. Pas ke sibuk nak pules makecu sing nyidang. Amat sibuk nih. Nanti sing nyidang. Bel, bel, yang si pules apa sih hilang? Mata wae. Mata sih. Oh, undang ya. Nah, makanya pules nak kontak aja dia. Artis kan si pules. Sekarang. Toh? Tapi ané kiap. Kupingé. Mata kiap dia kuping orang Cina. Mata ngidam kuping kiap. Aduh, dong. Apa mata anjing ngidam kuping ci dingehang? Mata ini kemi-kemi, bungut kiap. Cuma jangan aja masih. Mata ané kena kuping di sini ngahan. Aduh, dong. Nak bongol aja, Ci. Oh, nak ngomong nak pules, jadi bongol. Kan dia pules masih kuping, kan? Berarti dia pules. Sing pules ada anak mati, cuma kupingnya seperti sependengar, seperti jelas. Nih, mesti belajar, no. Tawang ci kéngkén idup ci né. Ci idup apa mati né? Nah, idup, nah mati. Begini ci jani. Cang ngelah timpal moné, umur moné sang mo, dadi pragina. Ajak ngorta kangin makauh sing ngerti, aduh, bit puan. Mati. Mata do, nah ini mata ben kilo tu. Penting. Iya. Anda ben. Celuluk aja kelas aja. Kamu nanya lego-lego aja. Ada lego-lego kesenian. Kesenian doang, Ki. Kecak doang. Kecak Bali. Ah, ada kecak. Kecak ABC. Kecak ABC. Kecak. P, P. Kecak, kecak. Aro kijo. Kijo kade. Tengil uci masih nawang. Aro kijo. Yang ngar, yang ngar. Sek, sek. Ayo. Yang ora ro kijo. Sek, sek. Ayo. Yang ero kijo, kijo, ero kijo. Yang e, yang e, yang mo, yang mo, yang or, yang e, yang ar. Ngor, yang e, yang or, yang si. Dong, dong, reng, dong, dong, reng, dong, de, reng, dong. Dong, dong, reng, dong, dong. Nyén orang dong, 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 dong. Seci, mandong jadi dong, reng. Hah? Masih bisa coba? Hah? Dong, dong, reng, dong, dong, reng. Ini, Ken. Dong, dong, reng, dong, dong, reng, dong, deng, deng, dong. Gini, gini gitu. Ayo, Pak. Nah, coba. Dong, dong, reng, dong, dong, reng. Dong, dong, reng, dong, reng, dong, reng. Dong, deng, dong, deng, dong. Aro kijo. Oh, tadi dia durian. Ngulang, deng, bojok. Ngorek. Iya, iya. Wih, dong, dong, reng. Dong, dong, reng, dong, deng, deng, dong. Aro kijo. Yang, yang, sek, sek. Yang ora ro kijo, sek, sek. Yang ero kijo, Lokita, Hyang Ngurah Lokita, Lokita. Sida, Isbuk, Isbuk, Sintang, Reno, Sang Hyang Jaran, Isbuk, Indung, Pedro, Dewa, Ude, Sang Hyang Jaran, Yiyit, Pondok, Ibi, Sayu, Yiyit, Pondok, Ibi, Sayu. Wéh, dia saja jangan ini. Jumah jangan ada Sang Hyang Jaran kéto ngigel sampai jalan. Sang Hyang Jaran, buang. Bungut ci. Ayo. Kéto berkesenian, apa ngawin ci ajak berkesenian? Guminé grubug di bengi. Apa aja? Nyén ngranang grubug, eh? Bener. Inggih. Nyén ngranang grubug, eh? Nyén. Sapa né mau itu? Itu nyén. Di tawang satu, sebenarnya. Ini sing aman satu, sing jombrek, sing aja ngebles, betul. Itu atman, sing bener. Lu, lu aja, Ki, ya. Ya, kita pada misi sing aku nih, polisi jombrek, langsung polres. Bedah sama su, si jauh udah denger, ya. Pokoknya su, duduk, su. Ternyata su, duduk, nah, gereh, lalu, yo, sing bisa. Nyén kurang. Sado sing. Apa sing iki? Di dalam baju ya. Oh, oke. Nah, naik gending di dua kan? Yo sih, yo sih. Oh. Jadi ci ngobrol kalau dia bang ngobrol baju. Sing. Dayo baju ngaya. Yo gamel melusi, sing. Yo gamel melusi. Sing, sing, yang cuma, ci juga, yang cangkalah, ci juga sing. Hah? Hah? Bila naikin, bikin lagi. Sekat panci, kena, kena, nah. Coba bilang. Ih, tadi mah takut, Ci. Nanya apa? Nah, satu dulu, ya. Nah, udah mati. Ci, udah, mapan Ci kalah. Ci kalah. Gamel. Mula paman iki sing mula pangkiral. Apalagi ada Dori itu tinggal. Ketara. Dia tadi dalang memang. Kita di apa? Cuma di sini terus ya, rebut lebih karo. Hah? Tulung, Kakung. Apa, Kakung? Nyak rasane urip. Onen. Apa ini? Hah? Apa ini? Liu ini di tempat perang. Men, men. Artiné ngrebut aluh. Ayo, sing ada gitu, nak kedua, nak gagah. Nah, coba cing gitu, kedua deh, kan? Oh. Raja Sugriwa muni bawa, sing perlu corak-coret. Bojog pitu, bojog ireng, gitu, ané sorong. Kalau ngomong benar, sareng benar. Apa benar? Jadi kalau dia bojog, gitu, aneh. Nama sama Noma. Oh, ini anom kayak ini. Oh, nganak Sang Anoman tadi apa kita nganyang-nganyang? Gitu kamu ini. Kamu nganyang. Ina niki. Benyah gumi madan di Ina, kanturan. Imani penabuh bangun semua. Angkala jani jam 5. Dadi. Né lawan. Gianyar tanggal 7 tadi. Bener, bener tanggal 7. Adi no, ini. Adi, Dek. Dek, adi no, nih. Adi, lagi, lagi. Maksudnya? Udah lagi, tapi, oh, gitu. Ini lagi ke sana. Oh, gitu. Sudah tentara, tentara aja kira pukul ya pelatih. Perwiranya. Angkala kéto. Dani lan bangsa ingat punya aku nih. Nah. Pinaka tabing wijang mula wasa-wasi gumi. Tangkil jani bendésa Gumiang. Mapan dané ané nguwi wenang. Nah. Dija bén jago milik dija dulu. Kalau gitu. Yo, terima kasih. Jalan. Ya. Awas. Ayo.